croeso nôl i Symud yn y Gadair gyda fi, Sioned. Mae gyda ni tair can newydd i chi heddiw, ond cyn i ni ddechrau, dewch i ni atgoffa'n hunan o'r pethau bwysig i feddwl am. Iawn, felly newn ni symud ymlaen. Mae'r gan nesa yma yn un bach araf neis, felly chi mwynhau hon. Bant yn ni'n dechrau trwy cerdded. A ni'n mynd troi'n garddyrnau. A ni'n mynd rhoi coesau allan. Da iawn. A ni'n mynd dod â'r dwylo at ei gilydd. Ac allan. A nôl y mewn. A agor nhw mas. Eto. Gerdded eto. Gyflym. Araf. Barod mewn. Dau, tri o'r gloch i fynd yn un. Dau, tri o'r gloch i fynd yn un. Dau a tri o'r gloch, a dyna pan ddaw y diwrnod i ben. A dyna pan ddaw y diwrnod i ben. Barod yn y gadwyn eto. A ni'n gwneud siap calon gyda dwylo. A siap mawr. Mi fydd yn un, dau, tri o'r gloch, mi fydd yn un, dau, tri o'r gloch, mi fydd yn un, dau a tri o'r gloch, a dyna pan ddaw ein diwrnod i ben, a dyna pan ddaw A ni'n mynd eto. Mi fydd yn un, dau, tri o'r gloch, mi fydd yn un, dau, tri o'r gloch, mi fydd yn un, dau a tri o'r gloch, a dyna pan ddaw ein diwrnod i ben, a dyna pan ddaw ein diwrnod i ben, a dyna pan ddaw ein diwrnod i ben, a dyna pan ddaw ein diwrnod i ben. A dyna ni! Da iawn chi! Gewn ni egwyl bach. Cofiwch, mae yna groeso i chi addasu unrhyw symudiad i'ch gallu chi. Os mae rhy gyflym, allwch chi arafu fe, neu os ydych chi'n methu symud eich braich mewn rhyw ffordd, newch beth chi'n gallu. Felly, ni'n mynd i dechrau trwy cerdded ar y unfan. Ni'n mynd â braich dde allan. Ac i fyny. Ochr arall. Ac eto. A ni'n mynd i mynd â'r ddoi frech yr un pryd. Ni'n mynd i mynd â'r frech yn groes y corff. Mae o'n dweud i ddweud heb wenu Lady Midnight ma' 'na hippie O na dwi wedi anghofio Da iawn. Na di A ni'n mynd â'r penelin i'r pen-glin. Oh I remember you well At the Chelsea Hotel A'r ysgwyddau ymlaen. Ychwanegu dwylo. Ac eto. A ni'n mynd ar llaw croes. Ochr arall. Da iawn. Brach yn groes y corff. Da iawn. Sgwydde eto. Cofio ei eiriau di droi nôl, Janice a'r bardd o Montreal. Cofio ei eiriau di droi nôl, Janice a'r bardd o Montreal. I remember you well at the Chelsea Hotel. Ni'n mynd dros y corff eto. The Chelsea Hotel. Da iawn. Brach allan. The Chelsea Hotel. Eto. Y ddoi. A brychau ymlaen. Ochr. Ac eto. Llaw dros y corff. Nofio ymlaen. Ac eto. A marcho. A da iawn chi. Nawr bod cyfle da chi i cael saib bach a llwnc o ddŵr. Iawn, felly ewn ni ati i wneud y gân olaf. Ni'n mynd i ddechrau trwy anadlu mewn. Ac allan. Da iawn. Dechrau trwy ysgwydde ymlaen. Iwer lamp sydd wrth ddrws ein tŷ A'r chwith. yn cynhesu sŵn y stryd. A'r ddoi. Am ugain mlynedd bu'n goleuo'n Nôl. byd. A'r chwith yn ôl Ond wedyn. daeth amser i'w dyn A'r dde. A ni'n mynd i gymryd y llaw dde a mynd i mynd ag e o'n blaen ni. Ac os oes rhaid i mi A'r chwith. Fyny. Fyny ar ôl Ac eto. Fe gan ddod i deimlo'r A'r ddoi fyny. Am eiliad dy gôl. Ac eto. Ac os oes rhaid i mi Gwylio at y brôn. Fe allan merch a'i chalon fan, bydd yn nhoced cwt Da iawn. A ni'n mynd i troi i'r chwith. Cyrraedd dde. A ni'n mynd â coes allan. Bydd yn rhaid A'r troed o'r llaw yn ôl. A'r ochr arall. Ac eto. Mae i ti fwy i'r bywyd hwn na fi. A ni'n mynd i codi blaen ein traed. Yn barod i'r gitgan eto. Ac os oes rhaid i mi adael hyn ar ôl, Cei gadw fod i deimlo'r gwres am eiliad dy gôl. Ac os oes rhaid i mi Ilio at y brôn. Fe hafan merch a'i chalon Nawr ni'n jyst mynd i rhwbio'n coesau, holl ffordd i lawr, nôl y fyny. Ac eto. Ni'n barod i'r gitgan eto. Ac os oes rhaid i mi adael yn ar ôl Fe gadw fod deimlo beth am eiliad. Ac eto. Ac os oes rhaid i mi eiliad yn ôl, fe addan o'i chanol bydd ym mhob A ni'n mynd i cymryd un arall arall. Ac allan. A dyna ni'r gan olaf wedi wneud yn y sesiwn yma. Gobeithio eich bod chi wedi mwynhau, a gobeithio welai chi eto. Hwyl!